Dagiti kang runa na damag, ita a biyernes. BCPO nakasaganan para iti seguridad dagiti bisita iti obserbasyon ti Semana Santa ken summer vacation. 50 to 110 pesos per tangka dagiti LPG product posible ang mapasaran iti Baguio City. Crisis Management ti Baguio City, ipatpatumpal ti LGU iti katangaan ti nangina a presyo ti krudo ken gasolina. Palay Warehouse ken Onion Cold Storage Facility iti Ramon Isabela, linukatan ni PBBM. 8.5 million pesos, gatad ti marijuana ang naparot ken nakumpiskan iti Benguet. Panggep a panagtanal nga agturong kadagiti pawn shop ken remittance center iti Solano Nueva Vizcaya, natakwatan. Ilocos Norte, nabigbig kas white gold producer gapo iti Bawang. Tuna Industry Development Program, ingam amuti DTI kadagiti mangalap iti Batanes. Pilipinas, nangabak manan iti Taranaki Multi-Ethnic Extravaganza Parade sa New Zealand. Kat amuyo kadi nga iti pakasaritaan ti Pilipinas iti waya-waya. Kat impas ti Banwal ani Isabelo Abaya iti Candon City, Ilocos Sur iti 1898 ti Republic Filipina katipunan. Naimbaga malam, Cordillera, Canilocanja. At yung nagiti kang runaan ken nababang na damdamag, itanga aldaw. Itapay lang ket adan dagiti simang at abisita iti Baguio City. Tapno dito'y danga obserbaran ti Semana Santa ken ti summer season. Anya nga tamot ti adlang ti lokal na gobyerno ng Runa, ti Baguio City Police Office tapno mapasigurado ti seguridad dagiti bisita. Ada ijay BCPO ni Bridget Marcasi Panguspian live para iti update ti security ken traffic management. Bridget. Breves ala kagidan iti agtultuloy nga panagnato iti presyo ti produkto a petrolyo, haan nga mailibak nga apektado matlaang iti transport sector iti lokalidad. Ngem iti Traffic Enforcement Unit ti BCPO na obserbaran dangarod iti limukay nga taray iti trapiko iti syudad ti Baguio. Sigun kin Police Lieutenant Colonel James Allen Dogaw, tunggal rush hour laangan amarik na ti bumuntog agunay ti trapiko, gapu ti saan a panagpasada dagiti sumagmamano ang motorista, gapu iti nangina a presyo ti petrolyo. Mangituntun damot daytoy iti atindog a pila kadagiti paradaan ti jeepney iti syudad. During our forum, nagbigay naman sila ng commitment nila na with the support to be given by the national government and our local government, itutuloy-tuloy nila na tatauhan nila na meron at merong magsaservice sa mga nakapila mas lalo pagkagabi. Di nakamat na nakikoordinar damot laangan kadagiti bus companies iti syudad tapno maamuan ti kasasaad ti biyahe dagitoy para ita a Holy Week. Imbinsa na anak sayan iti 30 aging 50% ti biyahe da gapo iti bimaba a bilang dagiti pasaheros. Nupay kasta na ipanamnamat agtultuloy lata a panagbiyahe dagitoy. Malaksid iti dayta, ikagkagumaan da ang mangipaay iti libreng sakay ng runa iti rabii nga adupay dagiti saan ang nakalugan paawid. Hindi lang jeepneys, yung kumulang pati yung mga buses. Nag-conduct din tayo ng coordination sa mga bus companies natin. Although some of our bus companies nag-maintain pa rin yung biyahe nila, yung mga major bus companies po natin is nag-decrease sila ng biyahe ng 30 to 50%. Mapapansin po talaga natin yan.
Ala, breves iti baet kadagitoy apa kasitnan ket agtultuloy iti panangiwanawan iti Traffic Enforcement Unit ti BCPO kadagiti kalkalsada kasamatan kadagiti lugan nga umuneg ken rumwar iti syudad iti Baguio. Kagidan iti dayta breves ala makadwa tayo iti linya live ni Police Major Marcy Grace Maron iti Public Information Officer iti BCPO ta kumustaen tayo met iti panagsagana da para intun Holy Week. Umuna iti amin ma'am na imbag nga malam ket kumustaan tayo man iti beneg iti BCPO, kumusta met iti preparation tayo iti security para iti dayti umadani wenno intun Holy Week ma'am. So, good afternoon, ma'am, and Ma'am Ala and Sir Breves. Magandang hapon po sa inyong lahat at lahat po ng mga tagapagpakinig. So, as to the preparation, meron po tayo dyan na mga security plan, the traffic plan, and of course, the contingency plan. Actually, we have just conducted kanina yung ating final coordination meeting with the partner agencies and of course yung ating mga force multipliers. A total of 1,000 plus na mga personnel ang madedeploy during this observance of the Holy Week and dito sa Sumbac. Actually, out of that number, 300 ang BCP or personnel, 20 yung mga augmented, and 700 plus na mga force multipliers, kabilang dyan yung mga 911 on call, yung mga samahang Ilocano, guardian, and mga ibang mga volunteers natin. So, we are there, of course, to enforce the law. We will prevent yung crime, and we will maintain order. And of course, we will respond in case na may mga emergencies. At ang mga babantayan namin ay ang mga major thoroughfares, mga churches, bus terminals, and mga tourist spots. Yes ma'am, when we say Holy Week kasi ma'am, may mga prohibited may mga ilalabas po ba tayong prohibitions na maaring ipatupad like mga gun ban, may mga alcohol ban po ba tayong ipapatupad ma'am? So far, Ma'am Bridget, wala pa naman tayong advisory na ganyan. Pero Major, we're expecting itong arrival ng mga turista and recently medyo sunod-sunod itong mga traffic incidents dito sa Baguio City. Ma'am, baka may tinututukan, may identified na po ba tayong kailangang tutukang mga kalsada ngayon, lalong-lalo na yung paakyat dito sa syudad ng Baguio? Actually, as sa mga traffic accident prone areas, syempre andyan na yung Swelyo, yung sa Bocaucan, part ng mga papunta sa mga tourist spots, just like dyan sa papuntang Mines View. And pati actually dito sa Session Road and sa Asco Barangay is medyo may mga nakalista dyan na medyo marami na mga traffic accidents. So yun yung mga tinututukan doon na sabi ko kanina, kasali na dyan yung ating mga sa traffic management plan natin. Oo, yes ma'am. Since napag-usapan na nga po natin itong security measures for the Holy Week, para naman ma-inform pa yung public, yung mga listeners natin, ma'am. Ma'am, aside from pagbabantay sa mga kalsada, ano yung mga programs ng BCPO para na ginagawa natin to continue na ma-maintain natin at tuloy-tuloy pa rin yung zero crime dito sa syudad ng Baguio? So meron po tayo ma'am na implan, kalmang paglalakbay. So under that program is yung ating strategic deployment of our personnel sa mga crime-prone and accident-prone areas. Aside from that, siyempre andun yung ating BCPO View Baguio app, yung mga anti-theft teams, yung mga Oplan Tambuli, yung mga vacation lanes, at yung mga CCTV monitoring. So nakapaloob lahat yan sa ating implan, kalmang paglalakbay. Siguro last on my end, ma'am, ano yung reminder na lang natin na gusto nating ipagdiinan, lalong-lalo na yung mga aakyat ng Baguio City, gano'n na rin sa mga residents po?
So sa mga residente and of course sa mga mga tourist na aakyat ng Baguio City, unang-una po is sa mga turista, kailangang alamin nila ang ating mga ordinance para sa ganon, yun ang magiging gabay nila para hindi sila para maginhawa yung kanilang paglalakbay. And then they might as well use yung aming vacation lanes in case na hindi naman sila pupunta dito sa Baguio. Kung mamamasyal lang sila sa mga neighboring na mga municipalities is make use na lang sa vacation lane, and dapat download nila yung ating BCPO View Baguio app kasi parang nandun na lahat yung ating traffic situation especially here in our major thoroughfares, yung ating availability of parking slots sa mga tourist destination. At napaka-importante, andun yung ating mga advisories, crime prevention tips, yung mga ordinances, and yung ating hotline numbers na in case na kailangan nila ng assistance, they can click yung hotline numbers at diretso na matatawagan yung number na tinatawagan nila. So, aside from that, syempre, maging responsible na turista and sundin yung mga ordinances dito sa Baguio. Okay, Ala Breves. Yes, magandang hapon po Ma'am Marcy, si Breves Bulsaw po ito. Karagdagang katanungan po on my part. Nabanggit po ninyo kanina ma'am ang mga prone areas sa accidents na mga kalsada dito sa lungsod ng Baguio City. For instance, sa Suelio Village at sa mga ibang kalsada po, paano po natin ito mabibigyan o paano natin mabibigyan ang ating mga kababayang motorista, mas lalo na yung mga bisita natin para pag-akyat pa lamang, iiwasan na nila ma'am. May mga signages po bang nakalagay doon na take at your own risk, mga ganun ma'am? Actually, yes sir. Yun nga, lagi po nating ina-advise yung ating mga turista na yan, mag-ingat sa pagmamaneho and i-check nila yung kanilang mga sasakyan. And of course, meron din mga signages naman na naka-in place doon para sa ganon, to guide them, para maiwasan nga yung mga aksidente na magaganap. Base po sa ating investigation sa mga nakaraang mga aksidente, ma'am, ano po ang usual na dahilan sa mga aksidente? Is it because na yung kalsada mismo or yung mga driver talagang bagong tahak pa lang nila doon sa mga kalsadang yun, ma'am? Lumalabas sir na ang mga cause ng insidente po is based on sa investigation ay dahil po sa driver's error. Karamihan po yung mga ganong causes ng aksidente. Yes, ma'am, nabanggit po ninyo kanina itong Baguio City app pa. Ano po yung nature nito ma'am? Kasi sa ibang mga online app na ginagamit ng ating mga drivers mo ma'am is kung ano yung itinuturo ng app, doon na sila pumupunta. Dito ba sa Baguio City app, nakalagay doon kung ano ang mga risk na mga kalsada? Actually, doon sa Baguio, BCPO View Baguio app, sir, is nakakonect yan sa Google Map. So, aside from that po, may 5 features kasi yan. First of which is yung ating traffic situation in major thoroughfares. Makikita yan kung it is heavy traffic, moderate and light. And pangalawang feature po is yung availability of parking space or slots sa mga tourist spots. And makikita din doon yung ating estimate crowd sa spot na yon. At ang pinaka-importante din po na laman nito is yung advisories na nakapaloob doon. Andun yung mga ordinances natin, mga crime prevention tips at iba pang mga advisories na nais nating ipaalam sa publiko and yung mga hotline numbers. And ang dito sa app kasi na ito sir is it's a real time kasi andun yung mga personnel natin on the ground to tell talaga yung kung ano yung traffic situation or yung situation doon sa lugar na yon. Yes po, ma'am.
Ilang pulis din po ba, ma'am, ang magmamando ng trapiko at magbabantay sa mga parke dito po sa lungsod ng Baguio, sir? Ay, ma'am. Actually, all in all, sir, nasabi ko kanina kay Ma'am Bridget, all in all yung madedeploy dyan na mga pulis is 300 plus na BCPO personnel at meron po kaming 20 na augment from other units. So tutulungan po din kami ng mga ibang volunteers na force multipliers with a total number of 700 plus po, sir. Lastly, on my part, ma'am, may mga insidente din ng road rage sa Baguio City na naitala sa mga nakaraang taon. Paano po ito iiwasan ng mga motorista? So sa mga road rage, although may mga napabalita po na may mga road rage, ang advice na lang po, syempre pag pupunta po tayo sa lugar at kung alam natin pong matraffic, magbaon na lang po tayo ng mahaba-habang pasensya para sa ganon, maiwasan po natin yung road rage. And napaka-importante po na we will observe yung ating traffic laws and ordinances. Magandang hapon po, Major Maro. Si Ala Sunduan po ito. Karagdagang katanungan din po sa pagpapatupad ng kaayusan sa lungsod. Gaano po kahanda ang BCPO na Yes, magbantay ma'am. sa mga terminal po natin? We can say, Ma'am Ala, that handang-handa na po ang Baguio City Police Office sa observance nga ng itong Holy Week. Actually po, sa mga bus terminals, meron po tayong nakadeploy din na mga personnel. Meron po tayo doon na motorist assistance desk para sa ganun, i-guide at matulungan kung ano man yung mga needed help ng mga motorists or mga commuters po. Ma'am, ano po ang paalala natin sa mga bibiyahe na magdadala ng maraming bagahe? So sa mga magdadala po ng maraming bagahe, kung meron po silang sasakyan, of course, we have to maintain po yung wag po tayong mag-overload para hindi po tayo maiwas aksidente. And yan po kung nasa matataong lugar po tayo at marami tayong mga bagahe, especially kung merong mga valuables doon, we have to guard, we have to be responsible na pag-ingatan yung ating mga kagamitan para hindi po tayo masalisihan. So, in case po na may nangyari po sa atin na may nakuhanan po tayo or something, is ipagbigay alam po sa aming mga kapulisan para amin po itong matugunan. Ano naman po ang paalala din natin sa mga drivers po? Baka po dahil sa kamahalan ng presyo ng langis ay mag-overloading na po sila para minsanan na ang biyahe. Yun nga po, yun po, nasa batas po na bawal po yung mag-overload. Kaya iwasan po sa mga drivers na iwasan pong mag-overload. Kung ano po yung talagang limit ng load natin is yun po ang ating ipapatupad para yun po maiwasan yung aksidente. Po ma'am, how do we ensure na tumutupad ang mga driver at terminal sa safety travel protocol? So actually yung safety travel is a shared responsibility po. So pwede pong in case po na pwede pong makatulong din ang ating mga commuters that whenever they have noticed na reckless itong driver, pwede po nilang i-report. And isa pa po, we can ensure na itong safe travel na ito by, syempre, nagkakandak din po kami ng mga inspection sa mga bus terminals. And ayun po, kasama po natin yung ibang agencies just like LTFRB, mga PIDEA, in their conduct ng mga programs nila para sa mga safety travel. Alright, with that ma'am, maraming salamat sa oras na binigay nyo nga sa PTV Cordillera. So, ala breves, 100% nga nakasagana iti Baguio City Police Office para iti daytoy Holy Week.
kas ti kinuna niya Police Major Maron Itay nasurok sa nga ribo nga kamang iti BCPO ken volunteers dagiti manamnama nga maiwaras kadagiti nagdudu mga pagpasyaran, simbaan ken dadumapay nga nasken nga matutukan para iti seguridad iti tunggal maysa iti syudad ti Baguio. So dagitama dagiti kaudyan nga update manipod iti Baguio City Police Office Bridget Marcasi Pangosvian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Pagyamanan iti data live report, Bridget Marcasi, Pangosvian. Manamnama dumanon iti nasurok sa nga ribo limagasot ti agbalin a presyo ti liquefied petroleum gas. Itaag apupay lang iti epekto ti gubat ijan Middle East. Kabailan pa nga taday ito'y dagiti consumer. Report ti paay ni Audrey Villena. Saan pa'y amarik na dagiti sumagmamano consumer ti panagnato ti presyo ti liquefied petroleum gas wenno LPG iti syudad ti Baguio. Gaputada pa'y laang tinabatbati nga stocks dagiti retailers. Nung umato ti presyo ti LPG, mapilitan dagiti dadu mga agaramat iti electric appliances kan agbawas iti working hours. Kas kada Catherine Kanjan nga agiman manihar iti panganan kan bakery. Okay lang naman, pero yung presyo, yung gasol, hindi pa pinataas yung kinukuha namin. Every other day na lang yung gagawin namin na sa gawain. Nagluluto po kami minsanan na para rihit na lang ng rihit. May basar iti datos ti DOE, mapatapat nga agbayag ti supply ti fuel oil iti 61 days, gasoline na 53 days, diesel a 46 days, jet fuel a 39 days, kan LPG a 24 days. Karaman dito yung dagiti paumayin as tax iti pagilian. Nupay kasta, sigun kadagiti LPG dealers iti syudad, saanan adumanon iti 24 days ti supply ti LPG iti pagilian, gapot agpapanik buying dagiti daduma ag consumers. Iti agdama na surok 50 to 110 pesos per tank ti increase kadagiti LPG. No sa dino staggered increase ti pamayanda tapno san unay ang mabigla dagiti consumer. Dati ma'am, nung normal pa lang ang supply, medyo sakto lang ang delivery namin. Sa ngayon ma'am, halos triplets ang demand ng tao. As long as na kaya naman ng tao bumili, kahit ilan, pwede. Pero sa ngayon ma'am, ang problema namin, ang supplier namin ma'am, binibigyan kami ng limit na kung ilan lang ang pwede namin kunin sa kanila. Agay ayam iti 1,140 aging ga 1,380 ti presyo dagiti 11 kilograms nga LPG. 650 to 960 pesos mo dagiti LPG a 5 to 7 kilos. Kan 295 pesos aging ga 425 pesos dagiti 1 to 2.7 kilos nga LPG. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Kabiyatan na ikagkagumaan ti lokal na gobyerno ti Baguio City nga agbirok iti addang tapno maipayan iti solusyon ti krisis ang mapaspasaran iti agdama. Nang runa iti sektor ti transportasyon, gapo iti nanginaunay a presyo ti produkto a petrolyo. No anya dagito nga addang, amon iti report ni Bridget Marcasi, Pangosvian. Kasarunod ti deklarasyon ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti State of National Energy Emergency. Inactivate ti syudad ti Crisis Management Committee ang mangipatungpal kadagiti estratehiya ti syudad kontra iti epekto ti krisis iti Middle East. May basar iti alert level ti committee. Naipasidong ti syudad iti alert level 2. Babaan iti daytoy, nawaya ang maaramat ti syudad ti lokal a pondo para iti assistance dagiti apektado ti agdama a krisis. Malaksit iti dayta, nangipaay matlaangan ti syudad iti 5,000 pesos kas cash aid kadagiti 1,912 a public utility jeepney drivers nga agop operate iti nagduduma a ruta iti syudad kas inisyal a tulong. Ang strategy kasi natin dyan, order of prioritization muna. Okay. Since our jeepney drivers are using mass transport systems, syempre isang vehicle, marami ang sinasakay, so sila muna yung pina-prioritize natin. But ginagawa na rin natin, pinag-aaralan na natin ngayon, how would we be able also to come up with programs, mechanisms, or sistema that would be able to address din itong
itong situation ng ating mga taxi drivers. Nailawlawag ababaon iti daytoy, agtultuloy lata ti panagbiyahe dagiti jeep iti syudad, tapno adda pagluganan dagiti umili ng runa iti rabii. Kasaruno daytoy ti mapaspasaran nga tiddog apila kadagiti paradaan ti jeep manipud ng rugi ang imato ti presyo ti petrolyo. Augmentation lang yan. Tuloy ulit natin. Pagtyagaan ulit natin na balikan itong mga passengers natin, lalo na paggabi. Though we understand the situation, it's a backload issue problem. So I hope itong pansamantalang augmentation na naibibigay natin sa kanila, it will help. It will help defray yung costs. Inlawlawag na adumanon iti 9.8 million pesos ti maaramat para iti initial distribution ti assistance kadagiti PUVs a nagtaod iti assistance to individuals in crisis situation wenno AIX Fund ti LGU. Agbayag aging Sabado ti distribution kadagiti drivers ang makaipakita iti kaskenan na dokumento akas iti proof of residence ken certification manipod iti jeepney associations da. Iti agdama, manarimaan ti panang repaso ti lokal a gobyerno iti Emergency Mobility Support Program kas long-term solution iti mapaspasaran a parikot iti transport sector iti lokalidad. Bridget Marcasi Pangosvian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Papapartakan ti Department of Public Works and Highways ti konstruksyon dagiti proyekto iti Cannon Road. May palagi pa may sa ti Cannon Road nga ininspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon idi napalabas a bulan. Impasigurado ti ahensya amay sa ti Cannon Road kadagiti tutukan da itatawen para iti panakailepas dagiti narugyan a proyekto iti kalsada. Kasapulan pa ay ti 270 million pesos tapno mailepas ti maysa a proyekto iti Cannon Road. Iti agdama nakalukat ti Cannon Road kadagiti motorista ngem limitado laeng aging iti 5 tons a kadagsen ti lugan. Madanan iti di kalidad a pasilidad dagiti mannalon iti Isabela. Kalpasan na nilukati Palay Warehouse ken Onion Cold Storage Facility iti Barangay Ambatali, Ramon, Isabela. Indolwan daytoy ni President Ferdinand Marcos Jr. Ada detalye ni Diane Monica Tukay. Personal nga indaulwan ni President Ferdinand Marcos Jr. ti panakailukat ti baro a Palay Warehouse ken Onion Cold Storage Facility iti ili ti Barangay Ambatali, Ramon, Isabela. 43.4 million pesos tinaylatang a pondo para itinasao a pasdak. Kanti pasilidad ang mabalin a pagidulinan iti 20,000 a bag tinaapit a Cebuya sa manipod iti 2 a storage rooms. Adaan pa iti pasilidad ti machine rooms nga aglaon dagiti refrigeration units, compressors ken maysa nga ante-room. Ditoy amay kabil dagiti produkto para iti temperature transition sakbay amay kabil iti cold storage. Tinasao a pondo a 439,000 pesos tinaaramat a pondo para iti 60 kilos a red onion seeds ken organic fertilizer. Nagpapasalamat po kami dahil yung project ng gobyerno dito sa amin napunta. Yung paglalagyan ng sibuyas para sa ganun yung mga farmers na nagtatanim ng sibuyas may lagak nila dito sa pinahigi ng gobyerno para magkakaroon naman kami ng stock dito sa Isabela. Direkta nga agnumardag ti Manalon ti munisipalidad ken kabangibang a lugar. Adak kala makatulong iti post-harvest losses. Naipanamnama pa'y nga umdas ti supply ng runa no off-season ken maliklikan pa'y ti panakaperdi dagiti naapit a produkto amay sa atulbak tapno malapdan ti panag-import ti sibuyas iti pagilian. Kadwa pa iti presidente ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., House Speaker Boji D., Isabela Governor Rodito Albano ken dumapay nga opisyal iti lugar. Kabayatan na, binisita pa iti presidente dagiti doktor anay deploy iti Kabatuan Isabela. Tapno personal a maamuan, ti kasasaada ken mabigbig ti napateg na akamda iti panaypaay ti serbisyo iti salunat kadagiti umili iti kagimungan. Impaganatgat ti presidente ambang paragtapay daytoy ti kanayunan a doktor. Iti tunggal munisipalidad ti probinsya, naruna kadagiti nasusulinek a lugar, tapno mayasidag ti serbisyo medikal para kadagiti agkasapulan.
Kabayatan na nang ipaaypay daytoy ti kanayunan adwa at patient transport vehicles ang makatulong tapno mapapartak ti panangiturong ti pasyente kadagiti medikal a pasilidad. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Nakemeg, tito nga individual iti nagsina a lugar kalpasan na isayangkat ti bypass operation ken marijuana eradication dagiti otoridad iti Baguio City ken Benguet. Nakemeg ti 20 anyos a lalaki ijay barangay Irisan, Baguio City gapu iti maatap a panagilako na iti illegal a droga. Naala iti ikot ti suspect ti maysa a hit sealed plastic transparent sachet a naglaon iti maatap a shabu nga gatad iti 34,000 pesos. Ti suspect ken dagiti nakumpiskar nga ebidensya ket naiturong iti kustudiya dagiti otoridad. Kabayatan na iti Benguet na kamag ti maysa a lalaki iti naisayangkat a marijuana eradication iti maysa a plantasyon nasurok iti 8.5 million pesos ti gatad dagiti marijuana iti nagduduma a plantation sites. Pakiramanan daytoy iti nasurok 17,000 fully grown marijuana plants. Nasurok 42 grams a dried marijuana stalks and leaves, partikular. Ijay tuglay kibungan, kapangan, ken bakon. Kabayatan ti pangipatumpa dagiti masaknan ng opisina iti Project Scuba wenno enhance search of canals and underground against banks attack iti munisipyo ti Solano, Nueva Vizcaya. Naduktalan na dagiti kagawaan iti panagtunnel iti maysa a kanal. Iti operasyon ti Solano Police Station kan Municipal Engineering Office natakwatan da ti maysa a kanal ti maatap nga aktibidad. Amang abot pay iti disto ti pawn shop. Iti operasyon ti Solano Police Station kan Municipal Engineering Office natakwatan da iti maysa kanal ti maatap nga aktibidad dagiti sanpay a nabigbig nga individual nga agpangpanggap amang abot iti sabali pay atalel nga agturong iti disto ti pawn shop. Nakita da dagiti nakalamang a kagawaan iti posible a panagminas kas iti maysa a hydraulic jack, long nose pliers, steel saw, crowbar, metal tube, innam a pidaso ti kayo ken tallo a sako. Sigon iti Happy ti Solano MPS adda tinarugyan a pangtiktik iti kanal nga agturong kadagiti establishmento kas iti pawn shop, remittance center ken dumapay. Manarimaan ti investigasyon ti pulisya tapno maamuan ti kinasyasino dagiti suspect. Gapu ti dayta mangisaysengkat ti Solano MPS iti mobile patrolling ken inspection kadagiti sewage, drainage canal ken business establishment. Naimbag amalum kakailian, inlawlawag ni Pag-asa Baguio Synoptic Station Chief Meteorologist Larry Esperanza, nga awan pa'y ti makikita ti Pag-asa ang mabukol at tropical cyclone iti Ruar kanunog ti Philippine Area of Responsibility itaaging gainton April 13. Nupay kasama namnama ti napudot a panawan kan naulap at angatang nga adaan patupato a panagtudo karo iti malam aging garabiiga po iti easterlies nga iso ti agraraira a weather system tayo ita. Inayon pa iti ahensya nga italaang ang Marso ang napasaran tayo ti kababaan na temperatura a 9 degrees Celsius. Iso ang naladaw matlaang ti naka-terminate ti hanging amihan. Kabayatan na para iti kanayunan nga update iti sasaadan ti panawan intun bigat idanon met ni weather observer Perla Dangpayan manipod Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, March 27, 2026. Easterlies ang nakakaapekto sa buong bansa. Narito naman ang ulat panahon. Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o pagkulog pagkidlat dulot ng easterlies. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o pagkulog pagkidlat dulot ng easterlies. Mahina hanggang sa katamtamang lakas ng hangin mula sa timog silangan hanggang silangan ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay mula 13 to 34 degrees Celsius.
Ang araw ay lulubog mamayang 6:09 ng hapon at sisikat bukas 5:57 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station. Perladang Payan, maraming salamat po. Pagyamanan iti dayta report, Weather Observer Perla Dangpayan, manipod pag-asa Baguio Synoptic Station. Stay hydrated, kan kanayon nga updated iti sa saadan ti panawan. Natalgad, ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Ilocos Norte, nabigbigas white gold producer gapo iti bawang. Tuna Industry Development Program inyam amuti DTI kadagiti mangalap iti Batanes. Pilipinas, nangabak manan iti Taranaki Multi-Ethnic Extravaganza Parade sa New Zealand. Kat amuyo kadi, nga iti pakasaritaan ti Pilipinas iti wayang-waya, kat impasdag ti Banwar ani Isabelo Abaya iti Candon City, Ilocos Sur, iti 1898 ti Republic Filipina katipunan. Dagitakan dat dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, misogyny at digital abuse sa kababaihan, paano nga ba inaaksyonan? Ano ang implikasyon ng mga suliraning ito sa isinusulong na pagkakapantay-pantay ng mga kasarian sa ating lipunan? Huwag ding palapasin ang mga programa at inisyatibong isinusulong sa Cordillera upang protektahan ang mga katutubong kababaihan at magbigay ng suporta para sa kanilang concerns. Makiisa sa pagdiriwang ng National Women's Month sa isyu at serbisyo. My dear brothers and sisters in Christ, as we enter the sacred season of Lent, the Church invites us to pause, to reflect, and return to the Lord with all our hearts. Lent is a grace-filled time, a time to pray more deeply, to fast with sincerity, and to give with love. In the silence of prayer, we rediscover God's voice. In fasting, we learn to depend less on ourselves and more on Jesus. In almsgiving, we become instruments of His compassion. Lent is not merely about sacrifice. Lent is about transformation. It is a journey from ashes to Easter, from repentance to renewal, from the cross to the joy of the resurrection. May this season draw us closer to Christ and to one another. Let us walk together in hope, trusting that God's mercy is greater than our weaknesses. A blessed and meaningful Lent to all. Amen. Iti Damdamag Cordillera Bontoc Municipal Price Coordinating Council nang isangkat iti inspeksyon kadag iti fuel station. Iti ili, tapno may panamnama nga umdas ti supply. Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera agkalkalap iti datos kadag iti driver can operator para iti fuel subsidy program. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, nang isayangkat ti Bontoc Municipal Price Coordinating Council katinulong ti Department of Trade and Industry iti inspection iti 10 katupat a fuel stations iti ili. Sigun iti ahensya, umdas pailaeng ti supply ti petrolyo iti ili. Nagkidawmot ni Bontoc Mayor Franklin Odsi kadag iti fuel retailer ngay pangpangruna dati kasapulan dagiti Manalon ng runa iti pang-agrikultura. Iti Baguio City, agtultuloy ti panangipatungpal ti Public Order and Safety Division iti libreng sakay kadag iti commuters asaan ang maakomodar dagiti public transportation gapo iti panagnato ti presyo ti petrolyo.
Makitintinulong ti POSD iti Baguio City Police Office, iti panangipaay iti libreng sakay tapno maipanamnama ang makaawid ang natalgad ti publiko. Kabayatan na, pinartangan ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera ti panagreget da amang implementar iti government's fuel subsidy program kasungbat iti panagnato ti presyo ti petrolyo ang mga paapektar iti sektor ti transportasyon. Mangisaysayang kat ita ti LTFRB car iti panagurnong ti datos manipod karag iti public utility drivers kan operators iti rehiyon ang mausar tapno mailasin kan mavalidate dagiti kwalipikado a benepisyaryo iti payout babaan ti fuel subsidy program. Al-alukoyon mo ti ahensya dagiti drivers kan operators ang makipasat iti data collection process tapno mairaman da iti benepisyaryo ti subsidiya. Iti kalingga, nangisayang kat ti Project Monitoring Committee iti on-site inspections kadag iti local infrastructure projects tapno may panamnama ti transparency, efficiency, ken accountability. In-inspection dati water system project iti Tabuk City Agricultural Research, Production and Training Center iti Barangay Balong, road improvement iti Dilag, water system and sorting facility iti City Sanitary Landfill, panakapasaya at iti Barangay Road ken panakaituloy iti Riverbank Protection iti Laya East, ken panakapasaya at iti Kalsada iti Bulanao. Babaen ti on-site evaluation, pinasingkadan manen ti gobyerno ti syudad ti dedikasyon na amang sigurado asaan laeng amalpas dagiti proyekto ti infrastruktura no di ket makaragpat pay dagiti pagalagadan ti kalidad a magunguna kadagiti komunidad. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Iti Damag Region 1, iti Ilocos Norte, papapigsaan ti lokal a gobyerno ti produkto a garlic ken panangipasdak iti Controlled Garlic Nursery iti probinsya iti Ilocos Sur. Or iti Ilocos Sur Coffee Innovation Hub ket naiuswat. Dayta kenda dumadamag isang bahay ni Dayan Monica Tukay. Iti Pangasinan, agrap sa ngagasat nga manalon ken mangalap ti Agnomar ti Agrisenso Plus Lending Program nga nyuswat ti Land Bank iti Pangasinan Training and Development Center sa Jailingayan. Iti panakayuswat ti nasaw a programa, 124 nga manalon ken mangalap ti dagos a benepisyaran kalpasan nga inaprobaran ti Land Bank dagiti aplikasyon ti pautang nga agdagop iti nasurok 14 million pesos. Maibasar iti datos ti Land Bank, manipag February 28, dumanon iti 14,900 a borrowers iti entero a pagilian. Dumanon iti 3.46 billion pesos ti nire-release a loans kadagiti manalon ken mangala. Iti Ilocos Norte, magbigbig ti kang runaan a produkto ti probinsya a bawang kas white gold. Iti duwa nga aldaw anay sayangkat nga aktibidad nga inorganisa ti Mariano Marcos State University ken Taiwan Technical Mission in the Philippines. Naitaltalo ti Taiwan Garlic Pilot Project tapno makikompete ti produksyon ti probinsya iti imported a variety, babaan iti panakausar ti research-based technologies. Adamot ti nailatang at 2 million pesos para iti panaypasdak iti Controlled Garlic Nursery iti probinsya. Panggap da ito'y amaadaan iti nadalos a materyales na urnos a pagmulaan tapno mapaado ti produkto ti bawang. Ti probinsya kat agtaltalinaed at top producer ti bawang, nga adaan average production ti 4,376 metric tons, wenno 76.51% iti national output. Iti mat Ilocos Sur, nayuswat ti Coffee Innovation Hub kas pasat ti rambak ti Siyensya Sigay Coffee Science Festival. Panggap ang mapatibkar ti local coffee industry iti probinsya. Babaan iti Coffee Hub, maamuan ti pakabigbigan dagiti manalon ken plantasyon da. Capacity development, ken exploration ti single origin flavor notes amang bukol iti reputasyon ti probinsya, kas producer ti high quality specialty coffee. Kabayatan na, naipapay dagiti vital equipment ken facilities kadagiti manalon iti sidong ti community empowerment through science and technology program, ti maysa a water refilling station iti Barangay Matalukod ken Barangay San Elias. Iti La Union, manamnama ti panakayuswa ti 20th Justice Zone ti Syudad ti San Fernando, babaan ti Justice Sector Coordinating Council. Babaan iti daytoy, adda mapapigsat ti koordinasyon, komunikasyon, ken panagtitinulong dagiti institusyon ti sektor ti justisya iti lokal a level. Manamnama ti nataltalgad ken natibtibker a panakaypaay ti hustisya kadagiti umili iti probinsya. Dayan Monica Tukay,
Para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Iti Region 2, iti Cagayan Valley, agtultuloy ti panagmonitor or panangmonitor dagiti maseknan iti presyo ti pagay ken mais iti naduma-duma a paset ti probinsya tapno maipasigurado nga umno ken umdas dagitoy. Dayta ken da dumadamag iti panagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan Valley, agtultuloy ti price monitoring ti bagas ken mais iti naduma-duma nga ili ken syudad iti probinsya kas pasat ti komprehensibo a serbisyo para kadagiti mangalap ken consumer. Manipod iti monitoring manipod Marso 26, ti presyo ti pagay ket agay ayam iti agrup 17.50 pesos aging 28.50 pesos. Iti met presyo ti mais ket agay ayam iti 11 pesos aging 20 pesos. Amang ipakita iti value addition babaan iti post-harvest processing ken organized trading system. Pasat dayto iti agriculture support ti probinsyal a gobyerno, amang ipapaay prioridad iti kasasaad dagiti mannalon. Babaan iti access iti real-time market information, price transparency kinatibker a value chain linkages. Iti Batanes, baligyan ay sayang katidwangal daw a capacitation program nga indolwan ti Department of Trade and Industry Batanes Provincial Office, anaangay iti head office ti ahensya. Ti aktibidad ket nakapokus iti tuna industry development program iti sidong ti shared service facility tapno masustinir ti maritime supply chain. Panggap ti nasaong aktibidad ang makisayan ti overhead cost ken mapababa ti real price ti gagatangan dagiti umili iti probinsya. Naipaaypay kadagiti nakipasat nga empleyado ti roadmap nga agserbikas blueprint para iti tuna industry development project nga daan responsibilidad a may surot ti impormasyon a nakalap da kadagiti lokal a mangalap ken naglaklako ti probinsya. Ken iti tugigaraw, papapigsaan ti lokal a gobyerno ti digital transformation ti lugar, babaan iti panagrehistro iti Philippine National Public Key Infrastructure, ti Department of Information and Communication Technology para iti implementasyon ti digital signature. Mausar ti PNPKI digital signature tapno masigurado ti kinatalgad, lehitimo a dokumento, ken accessible a panagpirma kadagiti opisyal, kadagiti electronic documents ken transaksyon ti gobyerno syudad, a may tunos kadagiti agdama alintag kadagiti agtultuloy a digitalization initiatives ti gobyerno. Ti City Tourism Office, City Livelihood Development Office, Public Safety and Security Office, Tugigaraw City People's General Hospital ken City Health Office, ti muna nga opisina ang nairehistro para iti digital signature. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Dumanon iti duagasot a learners, faculty ken miyembro ti Parents Teachers Association iti Tuba Central School ti nagnumar iti I Am Empowered program may sa literacy and youth empowerment ken community development seminar workshop. Suspension, masuspindi kayo. From any, mga anak kayo iskilan, masuspindi kayo. Ito ba, general life ko eh. Noon si Kakas, anak kayo trabaho ti gobyerno, masuspindi ka. Dusa ang mabalin na sangwan ti siya sinuman nga glabsing iti Anti-Bullying Act of 2013 ken senyales iti bullying ti may sakadagiti natalantan iti lecture napulwan Stand Strong Safety Awareness iti daytoy a pagadalan baban iti programa nga indanon ti may sa grupo no sa dino dagiti learner ti grade 16 nagnumar. Naipakamumatlaang kadagiti ubing no kasano a protektaran ti bagida no sumango iti paggad baban iti lecture a be smart, be alert, stay safe. Dagiti manursuro, school staff ken miyembro ti PTA ti pagadalan ket nepen pa iti kanayunan a panakamo iti urban gardening how to grow ken nepen pa iti seedlings ken mula para iti garden project da. Ken ayon ay unay ti kinapateg iti practical AI tools for daily instruction babanmat lang iti daytoy a seminar. Impaimamat lang ti grupo ti baro a school bags, lunch boxes ken water bottle iti 60 a benepisaryo a learner a pinili ti pagadalan. Banag ati nagregsakmet dagiti nagnumar. Inapresyar met ti pagadalan ti naimpuswan a serbisyo anay danon iti pagadalan da. We were empowered, sabi nga dito sa harap, because some of our learners, teachers, and even our
Kanunay nga wan ka paris diragsak amarik na iti pangibaay iti serbisyo komunidad. Nanghabak man ng grupo ti Pilipinas iti Taranaki Multi-Ethnic Extravaganza Parade may sa adakkel nga aktibidad sa New Zealand. Naragsak na maris kanabat ng kultura ti Pinoy na ibida iti aktibidad. Daytoy iti report. Kalpasan iti talo at tawen, pimasat man ti grupo ti Cordillera nga igurtak New Zealand, iti Taranaki Multi-Ethnic Extravaganza Parade Competition 2026, iti the Land of the Long White Cloud. Tinawen at tradisyon a parada, no sa dino na ibida iti may pampanakil a kultura ti Pinoy, kas iti panagbanga iti Baguio City. Namari sa performances, kan naragsak a komunidad ti Pinoy, na ibida matlaang iti okasyon. Presentasyon ang nakalalagip kadagiti kailyan a Cordilleran, kas kiniigurutak New Zealand President Maria Corazon Fadlen, api maset iti parada kat iti dance presentation. Participants ditoy are not purely Igorots and Cordillerans, but also a mix of our fellow Filipinos like Visayas and other parts of Luzon. So, it is very diverse in itself. Kastamat anapwan kay papananday to'y para kadakwada. Ito'y mi nga nainayon mo ten, ito younger generations me to join the dance. 3 young people who already learned to play the gongs was in the group, so kadwan piman na ito'y uncle da nga naggangsa. And that is how we dreamt 2023 winning before nga maipasa daytoy to the next generation. Ti pa nakipasadakat iti kolaborasyon ti Taranaki Filipino Society Inc. New Zealand ngay daduluan ti presidente ti grupo ani Emily Julian. Isuda mo ti naideklara kas first placer iti kompetisyon. Our joint effort with Igorotak earned us first place again, champion in the Cultural Extravaganza Parade competition this year. Agarup 80 a nasyon ti pimasat iti nalatak a parada. A remarkable achievement celebrating our diversity and collective strength in Taranaki. Ti Taranaki Multi-Ethnic Council tinagserbi kas host iti aktibidad. Laglagi pun tayo nga wandersat, uray ka anuman, uray sa dino man, datayo ket Pinoy. Amuyo kadiasan lang adagiti mangmangged ti agret-retire, uray tinagan ti bagyo a lumablabas iti pagilian, agriter matlaang. Kasano day ti mapaspasamak. Dito'y Pilipinas, pagretirwan ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, tinagan ti bagyo tapno malapdan ti panakariro kan gapo iti panagraam kadagiti pimusay, gapo iti idadalapos sinasawa kalamidad. Otomatiko ang maikat iti listaan dagiti sumaruno a bagyo tinagan ti bagyo anang ketel iti adu abiyag nang dadaal iti adu asanikwa. Kasanod ang maikat tinagan ti bagyo iti listaan. Kalpasan ti bagyo, ripasuan ti pag-asa dagiti report maipapan kadagiti pimusay na sugatan na dadaal kad nasyonal nga epekto. Mangpili ti pag-asa iti baruanagan a kadawyan ang mangrugi iti isumutlang a letra amang sukat iti naikat. Ngumapay a kasapulan a pagretirwan dagiti nagan ti bagyo. Tapno maliklikan ti emosyonal apan nakariribok dagiti nakalasat. Malapdan ti panakariro no maipalpalagip tinagan ti limabasan a bagyo. Maysa dito iti bagyo ay Yolanda, ang nakaigapuan ti dakkalapan nakadadal iti 2013. Ita 2026 nagretiro tinagan ang Krising, Emong, Mirasol, Nando, Opong, Tino, Kanuan. Mangrugimat inton 2029 dagiti na isukat kati Chico, Elias, Magyawan, Nilad, Omar, Talak, kan Urbano.
Dakalaban nagtisan apan nakaulit tinagan ti bagyo gaputa mabaling nga adat epekto daytoy kadagiti biktima ken nakalasat itinasaw a didigra. Ita amuyon barungal daw barungadan. Iti pakasaritaan ti Pilipinas at dagiti ti maud a banwar iti panawen ti Castilla. Ijay Ilocosur, limatak tinagan nga Isabelo Abaya, sublian tayo tinagbaliin nga akem na iti pakasaritaan ti Wayawaya. Babaan kani Angel Kim Pengosro. Taon 1898, Marso 25, rinaot ti katipunan ti headquarter ti Espanya, Ije Candon, Ilocos Sur. Indawluan daytoy ni Isabelo Abaya. Daytoy apan ang raot kat naawagan nga ikis ti Candon, wenno sigaw sa Candon. Gapoy ti rebelyon kontra kadagiti Kastila, tiniliw ken pinarigatan dagiti Kastila ti sumagmamano apadi a Pilipino. Enero 1898, gapoy iti nagbalin ang sitwasyon, dito'y maten na nangibangon ni Abaya kan Fernando Guirnalda, iti Estrella del Sur, may saasanga ti katipunan iti Candon. Idi Marso 25, 1898, rinaot ni Abaya ti kombento iti Candon kat pinatay na ti pari ti parokya kan ti 2 at tao na. Kalpasan ng intag ay na ti bandera ti Pilipinas iti Candon, indeklara na ti panakaypasdag ti Republic Filipina katipunan iti nasao nga ili. Saan na nagbayag ti panagbaligi ni Abaya tadwala engal daw kalpasan na, sinakop manen dagiti Kastila ti Candon. Natiliw ken napapatay ti kaaduan kadagiti leader ti revolusyon. Naglibas ni Abaya ket nakipagnaed kadagiti tingyan. Idi bimtak ti Philippine-American War, nakipaset ni Abaya iti gubat ti Caloocan. Nadutukan pay daytoy a commander ti puwersa ti Republikano iti Ilocos Sur. Idi Mayo 3, 1900s, pinatay dagiti Amerikano ni Abaya kagiddan iti gubat ti Pasongan ije Galimuyod, Ilocos Sur. Kas panang bigbig iti ikis dagiti umili ti Candon, na inagonaran ti monumento iti Plaza ti Ili para kani Isabelo Abaya. Idi 2016, nangikabil ti National Historical Commission of the Philippines iti historical marker iti monumento. Idi Marso 2003, pinirmaan ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo ti Republic Act No. 9198 anang ituring iti Marso 25 kas special non-working holiday iti syudad ti Candon. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal, ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro. Kakailan the word of the day ta ita kabangigbang kay papananarayto ket kalapit iti Filipino ken adjoining iti English. Kabayatan na papagayam kahit yung kaditi madan iti natibker ken di kalidad nga outfit an arami babon iti inabel a Cordilleran attires. Jaya ti Aveline's handloom woven products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae ken lalaki mapaubing ken nataengan. Mapalingmat ama aramat tigito iti anyaman nga okasyon. Dagiti mangkayat nga order ken agparamid bisitaan lang ti Facebook account nga Aveline's Hand Woven Products. Winno i-contact ti numero 0927-357-9231. Iman maniharday ti ni Miss Aveline Calag. Saan kayong magbabawi kaputa kunada nga rudan, wear our weave with pride. Para iti kanayon na detalye, kita ang tinaka-flash, iti screen tayo. Kakailian, sakbay nga agpakada tayo, padaanan ti programa nga isyu at serbisyo itaa Biyernes. Makadwa tayo ni Police Major Ann Carmel Comising ken ni Miss Abigail Anungos. Pagsaritaan tayo mo't dita dagiti digital threats nga ken krimen nga makapapiktar kadagiti nagduduma, makapapiktar kadagiti babae ken programa da para iti babae ita Women's Month. Sumaro no dayta madamdama alas 5 iti malam. Deta ti pakabuklan dagiti kang runana damag itang aldaw siak ne Breves Bulsaw. Indan mi kata kayo dagiti nababara kompleto ken napapatid nga impormasyon. Siak ni Ala Sungduan. I-like, i-follow ko nag-subscribe iti social media platforms TPTV Cordillera iti Facebook, TikTok ken YouTube. Aging gamanan ito Lunes siak mat ni Audrey Villena. Padaanan Lunes aging kat Biyernes agrogi iti alas 4 ti malam. Para tumdo husto ken alisto ad damag. Da kami ti mapagpiar. Daytoy ti Kangrunana damag.